Adia maafkan denai nan salahmu kondak menyadari rasonan adi ungkai kadiri nang konan menyakiti Mbak kok ndak dari samulo Adi sampaikan kadenai Adik menimpan rasa kadiri denai menaruh hati Mangko taling makan adi tapi apa nanta jadi di buku diari tak simpan rapi raso nan bapandang kini adia sudai dijapui nan kuasa ilahi dalam bede di dalam hati nan rasa tinggal tahu kianan semakin dalam lain nampak di muka adiklah jauh di